Бүгін республикаға амбастықытын сылғығыт күні білетінер. Саха сіргер сылғық хайстуаларын әлбетір, онна сайындарыр сұрықтақ, түрі жүргі хүтірбәкке, көлініттен көлінаға тарғатырыниттен аспыт сылғатыр жайығар, Илдархан сылғы ететін сайындары туғынан ядақсы бұда. Маннал оғыран амбастықытын сылғығыт күні білетінері бігерген біде. Бұя қатырынан сылғы ететінен жарықтанар хайстуалар кетек жон босқо сирылар бұраптақтыр. Бүгін сылғығыт күнін жүкузгайға кен хабаннақтық білетілер, манна коллегам Олег Олес Оксана.